Pour retrouver une unité composée de plusieurs unités, pour une grandeur, on peut se servir d'une formule dans laquelle cette grandeur intervient. Par exemple, pour la vitesse, on prend la relation V égale D divisé par T. Il suffit ensuite de remplacer les lettres, non par les valeurs comme d'habitude, mais par les unités légales. Ainsi, on voit que la vitesse s'exprime en mètres par seconde. On peut retrouver, avec la même méthode, l'unité de la constante de gravitation G. Cette constante est souvent écrite comme ceci. G égale 6,67 fois 10 exposant moins 11 newton mètre carré kilogramme exposant moins 2. Une petite astuce déjà dans les calculs. La constante est forcément indiquée dans les unités légales. Si vous avez un doute, vous pouvez donc vérifier que les forces doivent être exprimées en newton, les longueurs en mètres et les masses en kilogrammes. Petit rappel également, le point signifie multiplier. Et dernière chose, le kilogramme exposant moins 2 est équivalent à diviser par kilogramme au carré. On voit cela en mathématiques. Par exemple, 10 exposant moins 2 vaut 0,01, soit 1 divisé par 100, soit 1 divisé par 10 au carré. On a la même situation ici en remplaçant le 10 par kilogramme. On peut retrouver l'unité de G en utilisant la relation permettant de calculer la force de gravitation. F est égal à G fois MA fois MB divisé par D au carré. MA et MB sont les masses des deux objets s'attirant. D est la distance entre les centres de gravité de ces deux objets. On transforme cette formule pour avoir G tout seul. MA/MB passe à gauche au dénominateur. Multiplier d'un côté du égal revient à diviser de l'autre. De même, D au carré passe au numérateur. On peut ensuite remplacer par les unités et on obtient des newtons multipliés par des mètres au carré et divisé par des kilogrammes fois des kilogrammes, c'est-à-dire par des kilogrammes au carré. On remplace et multiplié par des points, le divisé par kilogramme au carré par multiplié par kilogramme exposant moins 2, et on retrouve l'unité de G comme elle était indiquée.